Naimbag arabi aming kakabsat. At tuy manan ti kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo ti panagdebosyon ti daytoy arabi ti Sabado. Ni Jesus madayaw agturay ti parswa Dios iti sangalubungan sikat surutek sikat dayawek pagragsakem tuy kararwak amangan nagpintas turod ken taytayak napnot mulmula napusaksak sanyata kendayag ni Jesus nayat isut mangted kanyak tibiyag naranyag tinit kastameti bulan buyut nailangitan ngemawan na pulos umartap ken Jesus itiranyag na ken limnos. Sikat surutek, sikat dayawek, pagragsakem tuy kararwak. Anyan ang nagpintas ang mensahe ti imno. Iti daytoy arabi kakabsat. Basahin tayo ti Ebanghelyo según kan San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 1 aging ti 10. Luke 7, 1-10. Kastoy ti mabasa tayo. Napan ni Jesus di Capernaum, apaman ang nasa una amin dagitoy kaligiti tao. Adda sa jay ti maysa kapitan dagiti soldado ti Roma. Masakit ti patpat ganaunay nga adipen ket dandanin matay. Idi madamag ti kapitan ti maipapan ken ni Jesus imbaon natin sumagmamano panglakayan a Hudyo tapno dawaten da ken kuana nga umay na agasan ti adipen na. Napanda ken ni Jesus ket nagpakaasi da ken kuana. Pudno may karida ito'y at tao iti tulong mo kununada. Tay ayaten na iti at tao mikat bangunan na kami pa iti sinagoga. Kimuyog ni Jesus kadakwada iti asidegen ni Jesus iti balay. Nangibaon ti kapitan kalagiti gagayam na tapno'y bagada kan kuana. Apo, di kala agmambanugan tadyak may karinga maawat kan ka iti balay ko. Ipapan ko pay ajak may kari nga umay kan kay ti personal. Agbilin ka laeng kat umimbag ton ti adipan ko. Uray siya kadalig iti opisyales amang ituray kanyak. Kat addalam at soldado nga iturayak. Inka ko nak iti maysa kat mapan. Umay ka ko nak ti sabali kat umay. Aramidam da ito'y
kunak itadipon ko kat aramidan na. Nas daw ni Jesus ang nakangeg iti daytoy, sinangon na di kita doa sumursurot kan kuan na, sana kinuna. Ibagak kada kayo, ajak pa'y nakakita iti kastoy pamati, uray tentero nga Israel. Nagsubli dagiti naybon ti balay ti kapitan, ket nasangpatanda nga imimbagan ti adipan. Ti pamati ti senturyon, wano ti pamati ti kapitan. Kapitan dagiti soldados iti Roma. At datalo ba nagkakabsat akayat ko akitaan tayo ti daytoy, eleksyon tayo ti daytoy rabii. Umuna, makita tayo ditoy at ti senturyon, wano ti kapitan dagiti soldado ti Roma, ket mariknana asaan amay kariisuna ken Jesus. Saan amay kariisuna apapanan ni Jesus. He felt unworthy before Jesus. Amuna ni Jesus ket may saan natakde nga tao, amuna ni Jesus ket saan nga ordinaryo tao, amuna ni Jesus ket nagapo iti Dios. Gapuna nariknana asaan unay amay kari isuna dumatag ti sangwanan ni Jesus. Wano saan met amay kari ti pagtaingan na apapanan ni Jesus. No'y kumpara na ti bagina kan Jesus, isukat adda iti baba ket ni Jesus ket adda iti nakangat nga to a lugar. Kakabsat, kasano tayo nga masidag kan Jesus? Kasano tayo? Iti sangwanan ni Jesus. Do we approach Jesus with high accolades? Wano awit-awit tay kadi dagiti nangato nga adal tayo, dagiti kinapopular tayo, dagiti kinabaknang tayo, kinasirib tayo, adu nagapuanan tayo, ket ko na tayo denggenak Jesus, siyak kastoy. Daytoy nga opisyal iti armada iti Roma, nupay nangato ti posisyon na, adu dagiti iturayan na a soldado, nagpakumbaba kan Jesus ket kinunana, sa anak ka may kari, sa anak ka may karikan ka. Ngam kahit kung ay bagakan kaya kahabsat, the more that we feel unworthy before Jesus, the more that the Lord makes us worthy before Him. Ulitek, the more that we feel we are unworthy before Jesus, the more that Jesus makes us worthy before Him. May kadwa, ti senturyon wano ti opisyal ti armada ti Roma, amuna launay ti panakabalin ti sao ni Jesus. The centurion knew the power of Jesus' words. Tapno kinunana, agbilin ka laeng, kat amok umimbag ti adipan ko. Anyan ang nagdakkel a pamati. Anyan ang nagdakkel a panagtalag. Ni Jesus kinunana, ibagak kada kayo ajak pa'y nakakita iti kastoy a pamati, ura itintero ng Israel. Trusting in the words of Jesus matters a lot.
agtalik tayo iti sao ti Dios, agtalik tayo iti sao ni Jesus, agkamatalik tayo kay iti karkari ti Dios. Santa ipagduaduan na gito'y asa una. Saan pulos a pagtalikodan ni Jesus? Sana pulos a pagtalikodan ti Dios dagiti karkarina. Maudi makita dito'y tinaydumduma a panagpamati. Gapuna ti kararag, ti dawat, ti request ti centurion wenno opisyal ti armada ti Roma ket pinatgan ni Jesus. Verse 10 kunana, nagsubli dagiti naibaon iti balay ti kapitan ket nasangpatanda nga imimbagen ti adipan. Talobanag panagpakumbabati sangwana ni Jesus. May kadwa panagtalag iti sao karkari ni Jesus. May katlo kas aramiden tayo dagitoy dagiti dawat, dagiti karkararag, dagiti araraw tayo innapatgan. Awatan tayo ti parabor, awatan tayo ti pamendisyon. Denggem dagitoy kabsat, denggem dagitoy ita. Agkararag tayo. Madayaw ka wapo, madayaw ka o Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, ti panangipalagip mo kada kami nga iti idadatagmikan ka, masapul mi tagpakumbaba, masapul mi tagtalek kay iti karim kan kay iti sao kan iti panagpakumbaba mi kan ka kan ti sangwanam, iti panagtalek mi kay iti karim kan sasaom. Parabor kan pamedisyon tiin ka ipaay kada kami. Agyaman kami kada ito parabor, agyaman kami kada ito bendisyon, agyaman kami iti panangdengeg mo kay ti karkararag ar-araraw mi. Wenno Apo, tulungan na kami tapno mabalin mi at tuladen ti pagwadan ngayon pakita ti centurion, ti kapitan ti armada, iti Roma. Tulungan na kami. Amen. Kakabsat, maminsan pa siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo ti panagdebosyon, iti tunggal rabi ti Sabado. No, ti Apo, karkaritan na ka, kay ibingay mo ti bendisyon, ngay inka naawat kan kwa na, iti iglesia lokal mo kan iti Nax United Methodist Church at to iti GCash kan mga account iglesia, mabalin nyo ti mangi-transfer mangited iti sagot kanang ito nga accounts. Maminsan pa'y ti Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo ipay na ti bendisyon kan ka. Amen. Bye-bye.